España paga los intereses más altos por sus bonos a 10 años desde noviembre. En una subasta este jueves, tras la aprobación europea del rescate bancario, el Tesoro español tuvo que abonar el 6,5% por estos bonos, cuando en la anterior subasta se había quedado en el 6,12%. En total se colocaron 3.000 millones de euros a 3, 4 y 10 años. Simultáneamente, la prima de riesgo se volvió a disparar en alrededor de 520 puntos con respecto a los bonos alemanes.